Tulang, Amanta Debata ma na pasahathon pasu-pasuna. Mauliate ma raja ni boru, raja i Mario. Sarupa nangkokna dohot tuanna, mangaradi ma raja i. Mauliate raja nami. Hata marsaudara. Tingki on pe martatap do hami dison hula-hulamuna Limbong Mulana. Pasahathon dengke sitio-tio, dengke simudur-udur. Asa tio ma mual inumonmu. Tiur dalan sidalananmuna. Dengke sigagat limu do amangboru na marliang-liang di batu. Dengke na pinasahat ni amanta suhut pamintaan ni pasu-pasu. Jala dengke sahat do raja ni boru. Asa sahat ma panggabean, sahat ma parhorasan. Lumobi ma nang ulaonta apala tingki on nomorna. Mauliate ma. Jalan ma, jalan. Simanihuruk. Boru, bere se-Jabodetabekta, bahkan didongani ketua umum di hamu bona sitornang. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di dos ni rohamuna. Dohot cita-cita supaya indah pada waktunya. 3 November 23, patua hata tangiangta i. Antong dohonon nami tu hamu bona hasuhuton. Tampunak sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita na marhahamaranggi, mambahen hami hamu marsipairi-iri. Asa tio ma ni umur, ganjang ma ni bondar. Sai godang ganjang ma umur, torop ma angka pinompar. Dison ro do hami pasahathon parhitean nami, tangiang nami tu Amanta Debata, didok ma tumpak. Marbahen ma hami hahaangginmuna. Siala naung jongjong sada rumah tangga na imbaru di tonga-tonganta. Tamba bilang-bilang ni marga Manihuruk di Jabodetabek, bahkan di Indonesia. Molo tung songon on pe songon parhitean ni las ni roha nami, godang do pasahat hami alai parsipujion, otik ndang parsihataan. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni natua-tua. Tintin ma na nitopa, golang hotang pangarahutna. Molo tung songon on pe parhitean ni las ni roha nami, na boi tarbahen punguanta i sian sude keluarga besar Jabodetabek, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. keluar sebagai anggota hidup untuk menjalani rumah tangga ke depan. Jadi dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Tubuan laklak ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma inna dohot borungku asa adong ma di dolok olas. Hot sampe marsaor matua. Eme ni singkoru ma inna. Jadi kan main kata kayak gitu, kita di sini. Arimuna do gabe helangku dohot borungku. Molo nunga hot hamu masipaolooloan. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga be sahat tu bontean, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Parmusik nami. Ala naeng pasahathon ulos hela ma hami. Ya, ya, baik ma. Ia, inang nami, maliur bulan nikong, memakai Facebook, baru on. Oke, postur nami. Nanti kalau kurang paham bahasa Bataknya, tanya mama lah nanti ya. Ya. Pos do rohanami. Jelas do rohanami, amang dohot pason. Pasahat hami ma ulos serpang, ulos na ganjang, ulos na marhaha. Asa ganjang ma umurmuna, torop ma nang pinomparmuna, dan Tuhanta ma na marhaha. Las ma rohanami, amang dohot pason. Musik. Ulos hami, las ma rohanami. Musik. Dia mantong hata na pasahaton, pasu-pasu ni Tuhanta tu hamu angka ari na mangihut. Jala dohonon ma songon i do tu situa-tua. Asa parida ma pagari tu pagari situa-tua. Arimu ma tong angka boru nami gari. Tong ma hamu tong boru nami. Musik. Gabe tulang. Dison ro do hami pasahathon limo, pasahathon ulos limo mulana. Ulos na ganjang, ulos na marhaha. Sai ganjang ma umurmu, torop ma nang pinomparmuna. Hata ni situa-tua ma dohonon nami. Ganjang inna, ganjang inna aek ni bonda. Bagas ma tong aek ni sumur. Sai siganjang umur ma hamu. Jala dihaliangi pinompar. Musik. Dison do ro do hami hula-hulamuna, limo mulana, na laho pasahathon ulos na ganjang, ulos na hamagoan. Asa anggiat ma tong mamasu-masu Tuhanta tu hamuna, apala manang pansarian, apala manang pasahaton tu joloan on, pasahaton Tuhanta di hamuna. Didok natua-tua, Gabe sian natua-tua marlindo ma na siboan. Pempem ma hamu sian anak saur matua, jala huhut di sian anak hamu. Musik. Hula-hula nami na sini, hula-hula nami pasahathon ulos na hamal tu hamuna saluhutna. Asa anggiat ma tong las nang badanmuna, las ma nang partondion. Parmusik nami. Nggak tahu, itu makanan loh. Kamu musik lain. Dison ro do hami hula-hulamuna, pasahathon ulos na rohamu, ulos na ganjang, ulos na hatop. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai ganjang ma umurmuna amangboru. Tarompak ma umurmuna tu joloan ni ari on. Sai na tudia pe hamu amangboru nami mangalangka, sai disi ma na pamatang parsaulian. Asa dohonon nami songon nidok ni situatua, lomak ma inna sibutuan, lomak ma sibutuan. Manang na tudia pe hamu amangboru nami hula-hula on, sai disi ma na hoga parsarian. Songon i ma amangboru na tutu, na boi husahat hami, Amanta Debata ma na pasahathon. Gabe jala horas. Muse. Songon raja ni parsinabul di ulaon on sian hamu amangboru nami. Hami ma sian Bariba songon parsinabul ni hulahula mulai sian pamulai. Amangboru nami. Dison pasahatonku ma ulos na hatop tu amangborungku na boti. Asa anggiat ma mamasumasu Amanta Debata parpudi hamarnaon, jala nang las ma badanmuna, las ma nang parjolo-jolomuna. Didok natuatua, asa sahat ma tong sahat tu solu, sahat ma tu bontean, molo dung dipasahat ulos on tu hamu amangborumuna, sahat ma hamu horas-horas saluhutna pomparan ni amangboru nami, Raja Manihuruk, sahat ma nang tu panggabean. Parmusik nami. Ala parsinabul tu parsinabul do. Baen ma jo gondang na tau dos do. Tangkas ma. Marhiteon ma. Ini semua puasa. Sahaton, kalau kita ada siaran, sahaton, ulos na ganjang. Ulos na ganjang. Sai ganjang ma umur, amangboru. Uli ma. Muani. Nah, ulos mau sehat ma. Maka dauli. Umur sih. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata di siala asi dohot holong ni rohana. Di sadari on mulai na nonggot sahat tu bodari on hita na marhidongan. Parbosi ma i di na manjalo pasupasu parbagason anak dohot boru di huria i. Anakmuna na gabe heranami, borunami na gabe parumaenmuna. Pasahat ma Tuhanta marhitehite rumah tangga nasida. Anggiat ma rumah tangga nasida gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga mamboan las ni roha di hita saluhutna, mamboan las ni roha di nasida, tau sangap ma di Debata. I do mangido hita saluhutna di hita na marhula marboru di tingki on. Santabi di hamu saluhutna raja ni amangborunami, raja i Raja Palimbun. Atik boha adong di hita na marhula marboru, ba didok natuatua, sipata do sipahalua, sipata do sipahaboru. Molo tung sahali on hami marboru tu hamu, jumpa tingkina haduan, adong do ra hamu na marboru tu hami. Jala na masa di ulaonta sadari on, i ma tabaen ihut, dung selesai sian gedung on, taihuthon ma angka paradaton na hot di hita marhula marboru, imbok dohot raja i Raja Manurung. I ma pangidoannami tu hamu, amangborunami raja i Raja Manurung. Di hamu pengurus di punguan ni amangborunami Raja Manurung se-Jabodetabek. Di partingkian on di las ni roha, di las ni rohanta, roha ni sian punguan, punguan ni pangulana boru bere se-Jabodetabek Serang, laho pasahathon ulos tu hamu saluhutna amangborunami, namborunami. Ulos na ganjang. Na marlapatan do amangboru, namboru, sai ganjang ma umurmuna, padimun-dimunhon punguanmuna, Punguan ni amangboru nami, punguan Raja Manihuruk di Jabodetabek on, suang songon i nang di Indonesia. Ulos sitohok rambu, sai torop ma pinomparmuna saluhutna. Laho manorushon saluhutna angka na sinangkapan ni rohanta, tarlumobi na sinangkapan roha ni amangboru nami, amangboru nami. Ulos na hapal, sai hapal ma pandarangan di hamuna saluhutna amangboru nami, amangboru nami. Asa jumpa tingki ma muse haduan marsogot dua. Boi baenonta ulaon na umulehen, na umbalga, jala martamba-tamba las ni rohanta marhite-hite angka pandarangan jala pansamotan na pinasahat ni Amanta Debata tu hamuna saluhutna. Di atas ni saluhutna amangboru, amangboru, sai sehat-sehat ma hita saluhutna, hamuna hami, mangurus punguanta, maniguruhon punguanta, asa gabe taulas ni roha di hita, jala sangap ma di Tuhanta. Molo tung songon i ulos na boi pasahaton nami tu hamuna amangboru nami, amangboru nami. Las ma hamuna manjangkonsa, jala anggiat di partingkian na mangihut, tongtong ma hita taulas ni roha. Na parpudi amangboru na pudi. Na burju angka boru i. Diboto hamu do i, hombar balam do hita, piga-piga hamu marga Manihuruk, tu huta nami na Batu. Godang boru i tu huta nami. Puji hamu namboru, anakmuna, marga Manihuruk, ai boto hami do puji-puji marga Manihuruk. Puji hamu angka anakmuna, ro mardalani huta nami. Anggiat marsogot dua, boi muse hita pajumpang di bagasan las ni roha. I ma pangidoan nami tu hamuna saluhutna, amangboru nami, amangboru nami. Di na ro hamu tu huta nami tu Kalimbong di tingki on. Molo tung adong na hurang lobi panjangkon nami marga Limbong, di na ro hamuna amangboru nami, amangboru nami, dohot angka odoranmuna. Marboa-boa ma hamu amangboru, amangboru, di ari na mangihut, sai umpian ma, sai umdenggan saluhutna angka ulaonta di ari na mangihut. I ma pangidoan nami tu hamuna.